tere sõbrad! Täna on siis 3. juuni ja lähme seiklema jälle. Täna lähme Viljandisse ja täna toimuvad seal Hansa päevad siis, õigemini sellel nädala vahetsel. Reedel seal juba mingi teema hakkas, mingi jalutuskäik või rongkäik ja mingid värgid ja siis laupäev, ehk siis täna ja homme pühapäeval on seal mingi laadad, värgid ja igast asjad toimuvad. Lähme vaatama, ei ole kunagi käinud. Ja tahaks näha veel seda lossimäge ja ma ei tea, süüa midagi head ja paremat. Et ega väga varasemad kogemust Viljandiga ei ole. Praktiliselt ma olen alati sealt ainult läbi sõitnud. Ja Turult Pärnus olen käinud rannas ja siis tagasi kodupoole sõitnud tavaist. Olen turu pealt läbi käinud suitsu sinki võtnud aga korraliku käntsaka. Ja ma ei teagi lapsepõlves vist, kui ma ei eksi, oli seal see Antila pood või hobiall, midagi seal oli. Seal sai väiksena käidud kõvasti, aga muud kogemust mul Viljandiga kunagi ei ole. Lähme vaatama, mis me sealt täna siis leiame. Ja Ilona on praegu roolis. Ja sul on mõni kogemust Viljandiga? Ei, ma olen kind läbi sõitnud just seal. Kaks võhikud siis täielikult. Ja Hansa päevadega kumbki ei ole käinud ka kunagi. Lähme vaatama. Ilm on päris kehva võitu täna. Et pilvine ja homme lubab 70% vihma ja tegelikult juba kaugemale vaatad tundubki, et hakkabki sadama või midagi. Ei tea. Aga see selleks. Tahaks seda lossimäge näha ja vaatame, mis me täna siis video peale saame. Igastajas praegu olen puhjast läbi sõitnud ja varsti oleme Viljandis kohal ka. Mõnikend kilometrit sõitu. Kala festival toimub siin või mis iganes koht, see on mingi suur värk siin. Üks aasta käisin siin. No jah, vaata kõik putkad on püsti ja vaata autos igal pool. Mingi aasta käisin, siin oli kilometrit viisi neid autosi igal pool, aga noh, juba hakkab tulema vaata. Seda läbi käima. No nii, sõbrad. Jõudsime Viljandisse kohale. Ja nüüd, ma arvan, esimese asjana lähme vaatama need lossimäed üle. Või lossimäe või... Ma ei tea. Lähme vaatama. Ja siis lähme linna peale. Ah, muideks. Vahepeal hakkas vihma sadama. Ma ei tea. Tibutas, aga no ma ei tea. Loodame, et ei jää sadamana. Sõbrad, rahvast on rohkem kui inimesi. Täitsa hull ikka. Parkimist oli pea võimatu leida. Väga rets. Aga liigume autoga sinna ei saa. Peame jalaviits kõndima lossime poole. Ja siia tee peale üks kirik ja... Ma ei tea, seal on laululava õhtu, seal on kontsert ka. Näitan teile seda ka kohe. Ja siis vaatame. Lähme hüppame kirikusse eeske läbi. Pole käinud vaata, kunagi korraks. Vaatame, mida välja näeb. Päris ilus koht seal Lossimägi. Võrratud vaated, ägedad müürid, ilus järv. Pole varem käinud, ei tea, uskumata. Üli kõva. Mõelge, mis siin omal ajal võis olla.
No ei lants, mis teed? Vaatan. Ma aga vaatan. Äge. Võimas koht. Päike hakkab kõvist välja tulema. Tundub vähemalt nii. Lähme vaatama, mis me siit eel leiame. Püüa. Mind. Ära üppa. Sa murrad jama. Ja noh, etsi kõigutab see. Päris kõrge kukkumine on siit. Ilus vaade. Linnud laulavad ja kõik on ilus roheline. Noh, sa ka siristad sinna. Pea hakkab ringi käima. Lähme vaatame edasi. Jah. Sõbrad, me oleme sattunud käebikute maailma. See on nagu Frodo filmist. Vaadake, mis väiksed teerajad lähevad üle küngaste mägede. Issand juba. Te peate oma silmaga siia ise vaatama tulema, siis näete. Kaamera pealt pole mitte midagi aru saada. Jumala võimal. Täitsa pekkis. Mulle nii meeldis see või? Nii ilus. Kas tõesti Eestimaa on nii ilus või? On või? On. On. On küll. Jah. Oi, äge jah. Filmi pealt on üldse näha, kui kõrge see on või? Ma ei osa. Näite kõrge, ma läkis siis on. Noh. Aga lähme vaatame edasi siis. Väike hirv on ikka tegelikult sees. On, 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 on. Annab käis. Mul oli ka. Peate ise siia tulema. No. Siin alla ei taha küll kukku, jah. Taha, haata, haa. Mõnus jahe on siin. Päike hakkab üleval poole välja tulema. Siis saab käe pilli. Siin on mõnus jahe, müürde vahe. Oe. Ai, ai, ai! Lõin pea ära! Ai, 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 ai! Millised vaated, mu sõbrad, millised vaated? Bellissimo, mua! Millised vaated? Yeah, boy! Mõnus tuul tuli välja. Täiega suur tuul. Ülikai. Mõnsa. Turm, jah. Lähme vaatame, mis me siit veel leiame. Kus on alles linnud? Kisavad nii, hullud. Võlli kiik, sõbrad. Kuna ma olen ainult kahekesi, siis suur tooga ei saa vist teha, aga proovime ikka natuke. Ma saan pea läkki. No proovi. No nii, peal. No ei läinud. Ikka pea, mis ta ei pea, teeme hooga ka vähe. No kahekesi väga suuremat ei anna teha. Ma kardan juba. Ma olen jumala krampis juba. Ära ole, jalad krampis või? Ei.
Hea küll. Lähme vaatame siis. Kuidas sa oo maha saad? Mis seal kesklinnas ka on? Laada värgi. Hakkame vaikselt sinna poole liikuma. Lähme kohvi otsi. Ei ole palju inimesi. Rahvast on nagu muda, jah? Igu! Mind ei ole siis korter vaba. Mul ei meeldi sellised kohad. Rahvast on nii palju, täits hull. Aga lähme otsime süüa midagi. Kus või? Ma ei tea, kui. Kas sõime siit laada pealt midagi või lähme Viljandi burgerisse? Mina ei tea. Lähme vaatame siis. Tere! Ja tere! Kas kaardiga saab maksta? Kaardiga ei saa. Sula ainda. Sula ja ainult sula. Kaks piletit. Jah. Tudeng õpilane ei ole. Oleme ikka. Siis on... Ülikooli õpilased. No, siis on ju veel odavam. No super! Siis on 6 eurot tagasi hoopis. No see on, see on väga, väga meeldiv. No kui iga sent on oluline, on nii vana piletit saa. Muidugi. Suur tänu. Ah, pilet. Jaa, jaa, no kuidas siis muidu? Nii uhke värk. Kuma selle raha. Aitäh. Aitäh. Palun. Lähme vaatame siis vana Viljandi veetorni üle. Nii kitsas on see. Kitsas, jah. Ja tegelikult on nii kuum ka, täitsa hull. Täitsa lõpp. Läbi vettind. Läbi ankeri päevi. Läbi üle. Sõbrad. Kert Allik. Päris hea vaade. Vaatsin rahvamessi. Kuulme kõik tänavad on seal inimesi nii täis. Aga jah, me lähme vaatama süüa midagi siis. Selja tagasi. Kaneed ja lambad ja kitsed. Kaasud maksame jälle. Kindlasti. Lastele märin. Nii väiksed ja nunnud. Ei kakka! Ai! Nii on poni kammima. Vaata, et kui poni on kammitud, siis on karv selline. See on vana talve karv. Opa!
Mõtlesime, et teeme siis väikse heine. Ilo on tähtis lihtsalt friika, et pandi kastet peale, võtsime kaks jooki. Võtsin ka friika, mingi saas lõki varda. Ja nüüd pugime ära ja siis vaatame edasi, mis me leiame siit. Kud on? Ei ole. 22 eurot siis. Kui juba friikad on halvad, ma ei tea, kas lihas tasub midagi vaadata, aga vaatame. Otsime siin seda Viljandi burgerit. Pidi maru hea olema, kõik soovitavad, ma ei tea. Tahaks ära proovida siis, aga ei leia üles. Läheme otsa edasi, vaatame. Sos lõkki nüüd, jube. Liha oli nagu täiesti kamar ja kõik tükid lihast pool taisugi. Täiesti kamar lihtsalt. Friikad olid pehmeks jäätud ja kaste oli üliräigelt üle soolatud. Ühesõnaga väga jube. Ma arvan, et täielik massi toodang, et saaks nii palju müüa kui väegi võimalik. Aga ei, jube oli. Tahaks nüüd seda ära proovida selle burgeri värgi. Viljandi burger, väike putka, autovagun. Lähme proovime. Kuulek purssi näevad päris head välja, aga loodan, et maitsevad ka sama. Ei. Võtsime siis juustuburgeri ja mingisuguse vürtsika burgeri. Kumbki pole varem proovinud, nii et ma ei tea.
nii vaatame. Väiksed välja näevad. Väiksed, aga need on vaata, hull käsid. Ma arvan, hull maitse elamus on need. See on juhu. Proovime. Näita. Ja siis selline. Aga lase meal maista ja istume Google maha ja vaatame edasi. Ega siis midagi, sõbrad, oleme siin muusikamaja ees Viljandis ja tuleb vist tõmmata korralik ossi kõik sisse ja Viljandi burger ära proovida. Ega midagi muud ei olegi. See oli siis see mürtsikas burger. Vaatame siis, võtame mega amsu vaja, et ikka kõik oleks tunda. See on juustu burger. Jah. See on mürtsikas. Väga hea burger. Ausalt on hea. Liha nii hästi tehtud. Kast on ka värs hea. Proovime siis, see oli juustu burger. Proovime mürtsikat. Normaalne. Mõlemad on head. Pifid on sama moodi tehtud. Hakk lihas kuradi marun kokku pandud ja korralikult seal timmitud. Maitse, väga hästi maitsestatud. Glasuuritud sibulad, värgid. Sriracha kastmed, tomatid, kurgid, jääsalad. Ah, päris hea. Ja see juustukas, mis Ilona endale võttis, täpselt sama hea. Ainult mingi valge kaste asjad. Aga me nüüd naudime siin seda burgerit ja siis lähme vaatame edasi. Tegelikult ma pean tunnistama, et juustuburger on parem kui see teine sriracha kastmega. Onne? Siin on rohkem maitsed. Seal see sriracha kaste võttis muud asjade maitsed ära. Nüüd oleme kuskil parkis siin, ma ei tea. Ilus linn see Viljandi isemest. Eriti ilus oli see lossimäge ikku. Ma soovitan sinna kõigile minna. Nii kaunis. Uskumatu. Aga nüüd ei oska enam midagi teha. Õhtul see kontsert ja ma ei tea, kas me lähme või lähe. Kell on nii vähe veel, kell on alles mingi kaks. Ja võibolla sõidame natuke linnaka ja vaatame, kas näeme midagi ägedat siin kandisel. Ja kui ei näe, no ma ei tea, vaatame. Äkki leia midagi. Parkimise leidmisega oli küll väga raske siin, aga noh. Nagu näha siis, parkla viimul umbes. Kõik tänava ääred on täis. Päike hea? No nii, sõbrad. Oleme siin linna vahel korralikult tiirutanud juba ja igast asjad on nähtud juba, käisime mingid kirikud vaatamas ja mingid diskolfi rada ja skatepark ja mingid parkikesed ja nagu ei oskagi rohkem siin Google minna, ei tea noh. Ja ma arvan, et selline meie Viljandi vlog oli. Paneme tagasi kodupoole ja ei hakka peole minema, see on õhtul nii hilja. Ja no ei viitsi oodata, 6 tundi lihtsalt oodata, ei viitsi. Ja noh, laat oli äge. Mõnus selline, lossimägi, üli vinge, toital hea. Soovitan, tulge Viljandi. Minge lossimäele, mega koht. Ja Hansa päevad, noh, palju rahvast ja nagu ikka laada kaubad. Aga jah, kui teile see video meelis, pange like, hakake mind jälgima, kommenteerige, mida tahate tulevikus näha. Ja minu poolt siis näeme järgmises videos ja ma ei tea, mis Ilona räägib teile. Jah, näeme järgmises videos. Tšau!